Dame na sumurung na siyan saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan partangnya nga taon, nagabi ujahan di parngulwon ng partodiota, nagabi jamita di hitan waing, ima na tarsurat di Psalmen bidu 27, namukas yan ayat na parjolo rodi ayat na pawaluhon. Tapai hutihut hatana laus tajaha margati sorin songonom madidok. Tangyang mangido pasu-pasu ede namardongan parhinaloan sipiltihon. Alin pada saya baruam dihani jalan pasu-pasu kami saya menggunakan Asalam marbinoto tanood di dalammu, diboto akabangso sudena hatuaummu. Marlas ni roha, jala marulupulup sugut akabangso, ala tigor panguhummu di akabangso, jala dituguho akamarga di tanoon sela. Ikut kuncinya kabangso tanoon mangalihog guguna say pasu-pasun ni debatat tadohita. Ido sahatna horas madihita saluhutna. Damang dainang dahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ra di bagasan na piga-piga minggu na parpudion say odoldo ganup nasa topik ni minggu na maddok sudedo di pasu-pasu. Sudedo jolma di pasu-pasu de bata. Dangadong nasotar pasu-pasu. Asing majo akana marasing-asing pasu-pasui. Maragam jala ganup nasa na maragami ikum manian pakeon muse nagabi pasu-pasu. Pasu-pasu makorhon pasu-pasu, pasu-pasu marguguhok kita asa gabi pasu-pasu. Dabang dainang di bagasan topik ni nasa mingguon di pasaha matuhita saluhuk bangso makamulatehon asinirohan ni debata. Semua bangsa, seluruh bangsa bersyukur atas semua kasih setia Tuhan. Jala mana pinasahat ni di bagasan sadana tataringoti ari na tutu arga di hita na di Indonesia. 10 Agustus hari kemerdekaan, hari na totong nagabi ari na rikot si tutu ingoton ni bangsoon. Diragam ni akanamasa sinwain perlu berefleksi bangsota. Alania hadu tutu merdeka Indonesia on. Alani pabahenan ni jolma do. Alana haguguun ni sasahala do. Alana mardiba-diba do. Ado kalak Batak, ado kalak Jawa, ado kalak Minang, ado kalak Bugis, adong Papua, adong Dayak, meragam. Dala gudang ngiganup nasa suku bangsa di bangsa Indonesia on, napatuduhom may tutu saluhut na namarsadado. Dang alani namardiba-diba. Dangadong naboy madok alani au alahamin ng belga inna alaniyaw alahamin ng gugu alaniyaw unggudak ko ba ito si ragam nuay ngaka namasa dihita asing dope tantanga siya luar narotu bangsot taon alay bolo berefleksi hita
Tutu mulai tahun 1900-an nga bergerak ganup nasa akka na parjulu dinalaho makirim asa merdeka bangsota. Jumulu ma dibangun kesatuan hasadan. Jumulu dibangun nasidai. Ala disadari bangsota regem ni ganup nasa bangsot tahun. Molo songonido pasti do masuk politik ni aka penjajah. Politik ni aka nalaho marhuaso, nalaho mabahe kita gabi hatubanna. Gabi hatuban mahita di tonga-tonga di bangsot tara baru-baruan pidato ni si Prabowo. Nama dok adong sada prasasti dah ditutupi. Buasa ikut ditutupi HP dibuka. Songo dia mahita dianggap jolma na disomma di Indonesia umma tanot tak isoddo tano na gabi sidigian di pakta isomma langit na lahu gabi inganat tak na lahu pasyuhun ganup nasa parnguluta habigi konisomma hita gabi hatuban. Pandangan ni akka penjajahina madok swarga hita alai mauliate ma di Tuhan debata na pasadaho. Adong go nama ngalo gudang. Adong na berkhianat gudang. Amang inang na hinaholongan. Songonido pardalanan di bangsa Israel kaluar siap Mesir. Ido na diingok di bangsoon. Omay de nasida. Na perjulu ati. Gedehon nasida maun. Madok mauliate bangsoi ala asi di rohani di bata nama masu-masu nasida tolhas nasida tutano kanaan ala de batado nama dongani ala de bata nama dongani bangsoi boha bolo tajahara di padan narubita kasma perdalanan di bangsa Israeli sahak di tonga dalan maul si panganon maul si numon ahmad dido akan nadiba mulak mahita tu Mesir takonam mahita di Mesir takonado manobba de batabal daripada manobba de bata jahuba disihi tabu itu mangan nang pegabe di parhatuban na jolo ditikki di parhatuba pehita bangsa Indonesia boy do mangan alegi jina boha asal namangan tuh kan asal namangan alai ujungnya gudang busung lapar ciubiuni belga dunian alai dang mergugu pamatangnya teh imana busung lapar ide otak hirana cacingom maka gudang bolu berengot tadi zaman luar biasa hamauloni nania dopan alai saya dong nama dok takonado hita di si tumagonado hita mulak tuganuk nasa aparhatu badani daripada na merdeka inna jarong gudang madoki nuaing gudang cara-cara ni ganup nasa kasih parjaha pe nalahu paulak kok kita mulak tusi makana mauliate ma di bangsot tape nuaing nalahu merayahon hut 70 tahun Indonesia merdeka jala pimpinan ni negara tape rikok dohasa daun jala aka nanaing kampanye pedang pola dong kampanye namang guarhon nama buan ugamona alai di guarhon ma na Indonesia jadi mamereng tokoh na nama hitan waing isi mandon nagabi uluan sotung salam milit tapangilu tu Tuhania sapakeon li Tuhani mahita parhitian na mamilit akauluan asade batana mamilit isinagabi parhitiat tamanang wakil ni rakyat nagabi uluan di tonga-tonga ni bangsot taon tung masai rikok do nuaing na dihabiari kan molosangan no nasing tujuan ni pemimpin na mangihut mudur mamuzehita atrek atrek do hita belum putar balik lumayan do pe atok doi ate lalu na rekod do repot don kaca spir do sibere yang onisika nah damang gainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani marhite hite turpukon
di dogma na debatado nama dongani, na debatado nama masu-masu ala asini rohani debata. Asini rohani debatado tu Israel, asini rohani debatado nang tu Indonesia. Los buhagu hagugun di hasadaut taharwa. Isarana tabutum maju songon hatatai kan. Manang tadok maju bineka tunggal ika. Berbeda-beda tetapi satu juga. Indah kan? Tagwarhun musi taguguhun musi sumpah pemuda. Ate. Aha musi tadok persatuan Indonesia. Aha musi tadok tabuam maju halak batak juai. Gudang laut. Dus ni rohasi benda saut indah. Di maju. Ale bolo soi pasu-pasu debata. Bolo daung ninda debata saut. Doi dangarong ngasaut ra. Ido bahet didok iko pujion ya kabangso hosogo ali debata sude do kabangso tutuma mujihonin sonari hita pe natar keluarga be bangso Israel nai baru sadar mahita disi nah hasiat debata do HP ma perbisuhi ganuk naka naung parjolus ya kita manang akka pahlawani manang akau putana do berjuang termasuk sian huriat tak adong do pahlawan nasional ate adong do pahlawan nasional na diguare mai manang julukan na tuan manulang ate jala pahlawan nasional duibana dohok duibana manurat boharu mangalu wakka penjajah dohok duibana patupahon huria jala paddita ni hakai ate jala paddita ni hakai jala si hamulate honot tapa ido bahen dihitape ganup nasa pakilalaan nabar Indonesia tung mas saya rekod. Memang saya tak coba do tak kaji au surah rata tapi tak gabe HCB dan pola gabe hakai ubal gado hita cina gabe pe ubal ga pasti ubal ga belum mangihuton sejarah na ubal ga hita ate alai ala ke-Indonesiaan manang rasa nasionalis tanah belgai ido mabain tapilit Indonesia ate ido bahen tapilit Indonesia na patuduhon rasa nasionalista na belga rasa nasionalista na tipu dang sibuanon ganup nasa aka etnis nabe margata tetak do marmarga sukut tetak do halak Batak bangso Batak alai hita nuai secara nasional Indonesia do hita. Kita do nama jujung bari kita negara Indonesia. Ate. Kita do nata mangguari ganup nasa Indonesia mar hidup puta si julu-julu tubuh ya. Ikut sada do hita di si dipanggiluan. Atong di hita na hinaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Aha mamuse didok mar hite-hite turpukon. Sarupa dohok pembukaan ni undang-undang dasari. Ate, bahwa kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Hak ni sude bangso dui. Songodido dipangido di bagasa trupukom muse asa ganup nasa na porsea ipe jangan mau menjadi penjajah tetapi menjadi orang yang memerdekakan. Gabejol mana bahem merdeka. Patupahon kebebasan. Patupahon hamonangon, patupahon ganup nasa nadinggan, patupaho ganup nasa hamajuon. Ima dipangido, makana dido ale debata saya si maroham dihami, jala pasu-pasu hami, saya marsinodang mabuhim madongani hami. Asalam marbinoto tanood di dalammu, diboto akabang susudina hatuombu. Jadi bangso na pinilit gabi pasu-pasu, bangso na pinilit nang merdeka berarti ikoboy patupa kemerdekaan musa itu aka bangso nasi mendukung kemerdekaan. Nuai ngamanginang ragam perporangan di Portibio nantar bangso. Rabolo tapar rohahun barita-barita nadong nuai nanyan ngarotu perbatasan aka Surdaduna mangarapak nyon ngemulai mohop ditiki naing mulai dope Ukraina do Rusia rodo presiden tatusikan boha masa mardame ate Portibio babir do Indonesia be was-was do isi sotung dia do puang
Itali manon amata si Jokowi kan. Bah, tu dia lulut ta semua ni mana? Karong beola ni mana main Indonesia ora. Nakana bora nagabe ikogatti kan. Sampai rong namaddo tulu periode manian inna. Ale wa benota ngaya turanna ate. Iko margatti ma konestape ma ale yang gia ma namangihu lom maju lam dinggan. Kondisi si nuaeng mohop ate. Kebetulan ni hutok kami telegram ni dongat tahala Yahudi ate. Jala memang dimpoh dus diduk lengkap dua ke video-video na. Laos diberitahu dosongo dia ganup nasa gerakan-gerakan nasida na luar biasa sekali. Omma dang nalaho patupahon kemerdekaan nasida. Alaina memperjuangkan asa gabe bangsona asing umek-mek sian nasida. Ate. Dus mahita sudeni ya. Alai lubiam mau tikin na kadang dosi songoni kan. Unggudang amma ya wotikin na. Merbagi dus mahita aleko narong sumuruk kotikin eko narong suruk-suruk kuatongen nah kan arong musi songoni nasing ma naboi gabe budak alai boluau memperbudak manian hira-hira songoni imana masa damang dainang nahina holongan dan songoni na pinangido ni parpasal menon marhite pujian tangyang na tu debata na dia tusimana do songo dia pangiduan ni debatai haru hamu na jolo di tanu Mesir peluaon ni debata hado songoni pe jahat na si parao di paluar do nasida ate songoni pe jahat na dak di halomohod debata ganup nasa penjajahan dang di halomohod debata unang mata parhatuban colba jala unang tapaloas nian kita pegabi hatuban kita bangsa yang merdeka jol mana merdeka do kita dang di parhatu bepe harus ya dosa ngai palua Yesus kita harus ya dosa itu no borat parhatu benon ni dosa do no borat siani pe ngadi paruar Tuhani kita di hita damang dainang nahina holongan tabereng molomar porang ate tapa turus maju tu turpukon diayak pitui tano on mangaleho guguna sai pasu-pasuon di debatat tado hita tabereng video ni namar porang Ukraina ya nama masa mengenang ro teng nai betanoi be hancur sudi hancur ate mada tu bisi nakona tu buate metu tunggu ima molomar porang na dipangido debata na mardamei na merdeka na merdekai na mardame ate ima dipangido Tuhani dang asa nasada gabe superior nasada nai inferior down alai iko sarupa ganup nasana merdeka nabui dapotan ganup nasana uli doh nadingkan atong dihita na hinaholongan naung di pasaha debata haluauni dihita manang hamardekauni dipangido tu hita nuaing bohama carat tama patupahon kemerdekaan manang makkahanguluhon hamardekauni na parjolo amanginang asa gabe hitama dalan pasu-pasu alai do parjolo nakkaning didok sudedo hita tar pasu-pasu ahana adong di hita pasu-pasu ni debata mai dia na gabe talentata di pasaha debata gabe pasu-pasu mai musi tu akadongan pasu-pasu tuna humaliang tanian alania bangsa Israel dipilih debata asa ditadda bangsona asing do debatani Israeli do debatana sitong debatana tutup ate alana jamani ibu tuamu do mangina bolomar porang sada bangso tu bangsona asing ate namar porang debata do disi jadi bolo talu Israel binahen ni bangso nasing manang tadok mas bangso Mesir berarti natalu do Tuhan Jehovah di Baal ay persong ni ma alai bolo monang do bangso Israel na monang ma debata Jehovah talu ma debata Baal song ni ma alai debata Jehovah do na sinobani
hala Israel na parjolo na pinili ni debatana sida kasagabe bangsona bangso na pinili ni debata asagabe pasu-pasu tua kasaluhut bangso. Songon na pinasaha ni Tuhani pasu-pasuna tu si Abraham saha tu pinoparna saha matuhitan wang pinoparna di bagasan marhiti haporseau ni nakana dido akan haporsea pinopar ni si Abraham sarupa do sisa keusipe dido Tuhan Yesus do pinopar ni si Abraham alana porsea ibana tu debata. Berarti molo pinopar ni si Abraham do hita pinopar ni natar pasu-pasu do hita dido ise nama masu-masuho gabetar pasu-pasu ibana jala sude na pinasu-pasum gabetar pasu-pasu. Berarti hita ise pe nama masu-masu hita tar pasu-pasu ibana ise na tar pasu-pasu tar pasu-pasu ibana to ala debata nama masu-masu hita tahalasom maida mangdaina luhut na do hita na tar pasu-pasu luhut na do hita makalasoni asa sitong matutu akan humaliang tamarnida molotung peugamo na sida singa manginang unang tapak sa gabi masuk tu bagas joro olat dibereng pehita olat ditadda pehita sitong ko debatani hita manuaeng nagabe kucina so harupa do hala Israeli bangso Yahudi ay molo suringkat do na sida kadang degat debatani isi do debatanin naroi sarupa do nuaeng namar keluarga kita kan anak nisi di kan anak dia mau nggak kalau kurang otik anak di dong di nak kan contoh marang anak ni tetangga do rain kan ngau repot tong nah damang dainang nah hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus sarupa doi pinoparnisi doi pinoparnisi Abraham bangsona porsea doi bohai songon dido pangalahona sotung dido akana diduruta songon nate sotung dido akana diruta songon molo Kristen hita nuaing unang maniak kola pasu-pasu di hati Kristeno ni alebui ma pasu-pasu muse tu akau gamonasi molo Indonesia hita nuaing unang mahola pasu-pasu di Indonesia alebui